Enn grap haiku par Dev Virahsawmy, enn poezi ki kontenir 73 ti poem lor lavi toulezour. Li fer boukou referans a bann ti dialog ek ti koze de lasosiete. Li koz lor lamour, lakonfians, institision, lazistis, ek li montre osi kouma zenes ena swa pou amenn sanzman ki bizin dan nou zoli ti pei. Sa rekey la, na pa bliye ki mem si zot kourt kourt, Dev inn pran letan pou fer nou konpran ki lontan nou pa ti pe otan soufer ki azordi. Ladrog, fleo ki tou dimoun per ek trakase, fer twa zenes met enn lipie dan sa lanfer ki fer twa tous paradi tanporer.